Maluk sira, hanesan ita akompaña iha semana kotuk, Unidade Polísia Marítima halo ona apreensaun ba atividade peska ilegál ka ró ilegál ne'ebé halo atividade peska iha tasi parte Kosta Súl nian. No iha operasaun ne'e konsege kaptura ró ilegál ida ho tripulante hamutuk 32. Atu hatene kona-ba prosesu investigasaun husi atividade to'o ohin loron, tuirmai ita akompaña esplikasaun husi Komandante Polísia Unidade Marítima. Bom, obrigadu ba oportunidade. Relasiona ho servisu Unidade Polísia Marítima ninian, ami la to'o iha ninia prosesu investigasaun. Tanba ne'e kabe ba iha kompeténsia Komandu Munisípiu Lospalos nian. Apenas atu informa de'it situasaun ne'ebé maka pertinente ho atividades operasoens ba iha misaun Unidade Polísia Marítima ninian. Unidade Polísia Marítima, nia iha ninia papél ida konforme ami-nia dekretu-lei atribui ba iha ninia misaun ka responsabilidade atu halo supresaun ho prevensaun ba iha atividades ilísitas sira ne'ebé mak akontese iha zona marítima. Entaun, ita mós iha informasaun husi ita-nia komunidade sira relasiona ho atividades ilísitas sira ne'ebé mak akontese iha ita-nia zona marítima. Entaun, relasiona ho situasaun sira-ne'e hotu, akumula ho referénsias no prinsípiu legalidade mak iha, i Unidade Polísia Marítima mai ona ho ninia konseitu ida oinsá atu orienta ninia atividades operasoens. Entaun, planeia ba ninia atividades operasoens, hanesan parte husi jestaun operasaun ninian. Entaun, iha ninia atividades ne'e ami hala'o, bazeia ba iha atividades ne'ebé mak ha'u mensiona, i fortifika ho jestaun operasaun liuhusi planu operasaun ninian. Entaun, ita halo ona ninia mobilizasaun ba iha ita-nia efetivus, ho mós nia rekursu sira, ba iha zona ne'ebé maka ami lokaliza, ka hotspot ne'ebé maka ami identifika hanesan fatin ba iha atividades ilísitas sira-nian. Entaun, husi situasaun sira-ne'e maka ami halo ami-nia mobilizasaun, i hahú husi dia 13 liubá, i hodi hala'o ninia atividades operasoens, ho ninia misaun prevensaun no supresaun ba iha atividades ilísitas. I infelizmente iha dia 16, iha oras 18:00, fulan ida-ne'e, ita konsege lokaliza no deteta atividades ilísitas ne'ebé maka la'o daudaun iha ita-nia zona marítima, i iha ne'ebá ami halo kedas atuasaun. I iha momentu atuasaun, ami mós halo kedas ninia identifikasaun ba iha espasu ne'ebé maka ita lokaliza ba iha ita-nia sidadaun husi país balu ne'ebé maka halo hela ninia atividades ilísitas ka peskas ilegais. Entaun, iha ne'ebá ne'e ami hakarak klareza tan razaun ba iha atuasaun, i liga ho sira-ninia atividades ilísitas ne'ebé mak mensiona ka peskas ilegais, i lokaliza iha ninia koordenada. Ami repete, koordenada ho ninia distánsia 7 milhas husi rai-maran ka liña baze ba iha zona territóriu. Entantu, ida-ne'e razaun ida ke fundamenta ba iha kompeténsia Unidade Polísia Marítima nian atu atua. Entaun, iha atuasaun ne'ebé ami atua, i konsege ita asegura objetu krime, maka hanesan ró, i tantu mós ninia suspeitu sira ne'ebé envolve iha atividades ilísitas sira mai. Ita halo kedas ninia, asegura kedas ninia objetu sira-ne'e ho suspeitu, i asegura hodi lori mai iha parte área jurisdisaun postu Kom ninian, Unidade Polísia Marítima iha postu vijilánsia Kom, i entaun iha ne'ebá, iha dia 17, iha oras 6 horas madrugada, sira to'o iha fatin ne'ebé maka ami lokaliza hanesan fatin ba iha seguransa ninian. Entaun, iha tempu ne'ebé hanesan, ami koordena ho Komandu Munisípiu Lospalos, liuliu husi parte investigasaun ninian, i oinsá sira bele hola parte iha prosesu investigasaun, tanba ne'e kabe ba kompeténsia husi Komandu Munisípiu nian, ao mesmo ho Servisu Investigasaun Kriminál a nivel nasionál, para depois akompaña prosesu ne'e mai. Ne'e duni prosesu sira-ne'e hotu la'o dentro de 72 horas, tanba atuasaun ne'ebé maka UPM atua iha dentro de flagrante delitu. Entaun, suspeitu sira-ne'e ita halo detensaun, depois koordenasaun ho Ministériu Públiku, para depois promove nia prosesu ne'e ba iha tribunál, hodi halo primeiru interrogasaun. Entaun, primeiru interrogatóriu la'o, i horisehik iha ona ninia indikasaun ba iha prosesu ida mai, i daudaun ne'e tribunál sei hato'o hela despaxu ba iha Komandu Munisípiu Lospalos para atu suspeitu sira hamutuk 32 pessoas ne'e asegura hela, ne'e sira tama iha prizaun preventiva. Asegura hela iha prizaun Becora, para hodi hein ninia kontinuasaun ba iha ninia primeiru interrogatóriu ne'e mak sei realiza iha dia 24 de abril, iha loron sesta, para depois iha ninia kontinuasaun ne'e atu mós rona ninia prosesu de kontinuasaun ne'ebé maka sei hala'o husi Tribunál Baucau ninian. Entaun, sira-ne'e hosi Indonézia, karik komandu halo ona kontaktu ho embaixada ne'ebé terhadap? Klaru, ami halo ona ho embaixada, liuliu husi parte de imigrasaun ninian, i ami mós aprezenta ona lista sira ne'ebé maka pertinente ba iha suspeitu sira ne'ebé envolve, ami entrega ona ba sira. Mas ho evidénsia sira-ne'e daudaun hanesan ró, karik ida para de'it iha Lospalos ka, sei lori mai iha UPM Dili no evidénsia sira seluk hanesan ikan, rede sira-ne'e daudaun ne'e tau iha ne'ebé? Prosesu téknika, ami kontinua halo koordenasaun ho parte Ministériu Públiku, tantu mós ho sira investigasaun, para oinsá atu haree ninia transportasaun ba iha ró ne'ebé maka sai hanesan objetu hodi lori mai Dili. Maibé ne'e tenke ser hein mós ninia orientasaun husi parte prokuradór ne'ebé maka tutela ba kazu ne'e. I tantu mós kona-ba ninia jestaun seguransa, ne'e Komandu Unidade Polísia Marítima, koordenasaun ho Komandu Munisípiu Lospalos, atu haree kona-ba ninia jestaun seguransa. Ne'ebé. Ita haree ba vídeo ne'ebé UPM, membru UPM sira halo kapturasaun iha parte tasi ne'e, iha depois de publikasaun sidadaun barak sente hanesan ne'e risku loos ba pesoál sira ne'ebé halo patrullamentu ne'e. Iha momentu ne'e polísia UPM na'in hira maka halo servisu hodi kaptura ema, liuliu sidadaun sira ilegál ne'e. Karik reforsa husi UPM reforsa husi ró sira seluk ka oinsá no ró ne'ebé UPM sira uza ba halo patrullamentu iha Tasi Mane ne'e ninia kondisaun oinsá? No daudaun ne'e ró hira maka iha? Bom, operasionalmente ita iha ró ualu maka daudaun halo hela ninia atividades, maibé espesifikamente ba iha atividades operasoens ne'e ita envolve de'it ita-nia rekursu hanesan ró, hamutuk ho postu Koom ninian. Tantu apoiu mós ho Lusitânia, ró Lusitânia, ne'ebé maka ami koloka hanesan iha ninia jestaun operasoens ne'e, nia hanesan sentru de abastesimentu para apoiu lojístiku ba iha ita-nia ró patrullamentu nian ka OLAR. Entaun, iha sira-nia atividades, kuaze ke iha ekipa rua ne'ebé maka iha lansa patrullamentu, sira halo atividades, ne'e. Ekipa rua ne'e, ha'u hanoin ha'u la presiza atu klarifika loos nia númeru hira, ne'e. Ne'e kestaun téknika. Entaun, iha ninia atividades ami hala'o. Agora, klaru ke iha ninia koñesimentu, sin, ami aprezenta mós ami-nia atividades operasoens ne'e, liuhusi planu operasaun ne'ebé ami dezenvolve, elabora, i ami fó mós informasaun ba iha Komandante Kompanhia Navál, i para depois Komandante Kompanhia Navál atu akompaña. Akompaña kona-ba iha ami-nia atividade sira-ne'e hotu. No entantu, iha ninia implementasaun ba iha operasoens, ami la konsege envolve sira tanba iha situasaun ne'ebé mak ami atua, sei fó hela posibilidade ba iha kapasidade Unidade Polísia Marítima nian atu atua, ne'e duni ami nafatin konsidera Kompanhia Navál hanesan rezerva ba iha ami-nia operasoens ne'e. Komandante, iha risku ka lae ita-nia ró ki'ikoan hanesan ró boot peska ilegál sira-ne'e? Risku ne'e com certeza. Agora depende ba iha kapasidade ita-nia efetivu sira ne'ebé maka sira presiza atu implementa sira-nia sistema treinamentu ne'ebé maka sira treina, ne'e. Ne'ebé ita-boot sira haree iha sira-nia formasaun ne'ebé maka sira atua ne'e, ita haree husi sira-nia distánsia, maneira de abordajen, ida-ne'e bele fó ona ninia imajen de katak ida-ne'e mak sira treina, ida-ne'e mak sira aprende durante sira-nia formasaun. No entantu, risku ne'e sempre, maibé oinsá maka atu nafatin ho kuida i uza forsa ne'ebé mak lejítimu para atu bele prevene sira husi risku. Ida-ne'e kestaun ida ke sira koloka ne'ebá. Ya, para reforsa pergunta sira-nia kolega, maksudnya kona-ba dezafiu sira mak UPM hasoru, liuliu atu atua ba peska ilegál durante ita-boot sira hasoru. Bom, ita primeiru haree ba iha realidade, ne'e. Klaru katak komandu iha hela ninia situasaun ne'e ke tenta atu jere, liuliu kona-ba iha kombustivel, ida-ne'e maka talvés ami sente hanesan, maibé ami fiar Komandu Jerál sei iha ninia posibilidade atu solusiona situasaun kona-ba kombustivel nian. Em termos de Unidade Polísia Marítima, klaru ke ita iha ita-nia kondisoens naviu, ka kondisoens barku ne'ebé maka hala'o atividades ne'e, presiza atu bele iha ninia kondisoens atu atua. Tanba ita haree husi ninia fasilidades ne'ebé maka instala iha ró patrullamentu ne'ebé ami iha daudaun ladún másimu. Maibé, mezmu ke nune'e, ami nafatin firme ho ami-nia responsabilidade para atu atua situasaun sira-ne'e hotu. Karik ekipa sufisiente para atu halo atuasaun ba iha peska ilegál ne'ebé mak membru sira? Ita iha kondisoens ke sufisiente atu responde, maibé nafatin ho ami-nia komunikasaun ho Komandu Jerál para oinsá atu kontinua apoiu ba ami-nia atividade sira-ne'e hotu. Maibé ita haree katak ró ne'ebé UPM uza ba halo patrullamentu iha Tasi Mane ne'e, ita haree hanesan risku boot ba membru sira-nia vida ne'e. Bom, ita sekarang prinsípiu ida kabe ba misaun, hanesan ohin ha'u introdús daudaun. Unidade Polísia Marítima iha misaun ida-ne'e maka pertinente ho ita-nia prinsípiu legalidade, supresaun no mós prevensaun. No entantu, ida-ne'e sai ona hanesan komitmentu. Agora, kona-ba atu haree ba iha risku ne'e depende ba jestaun komandu. I tantu mós ami-nia membru sira iha treinu. Oinsá sira atu jere risku. I prinsípiu ke ami sempre apela ba sira mak ne'e. Haree iha kualkér situasaun, desde ke enkuantu posibilidade ba ita atu atua, ita atua. Desde ke risku ne'e boot liu ita-nia kapasidade, com certeza ke ita jere, oinsá mak atu bele asesu husi risku. Oke, komandante, operasaun ida ba peska ilegál ne'e para de'it ida agora ne'e ka daudaun sei kontinua nafatin? Kontinua nafatin. Iya, kontinua, vídeo virál tan katak peska sei kontinua. Ami kontinua nafatin. Kontinua nafatin para atu bele halo ami-nia atividades. Hanesan ha'u dehan iha prinsípiu, primeiru ami kuandu lansa ami-nia atividades, ami sei mai lai ho ami-nia jestaun ida kona-ba ami-nia rekursu. Liuliu kona-ba lojístika, tantu kondisaun sira hotu, para depois ita enkuantu halo mobilizasaun, ita sei garante ita-nia membru sira-nia kondisaun sira-ne'e sempre iha apoiu. Tanba ne'e mak ita sei buka atu bele ajusta lai ita-nia kondisaun lojístika sira-ne'e, desde ke enkuantu preparadu, ami sei mobiliza. Fatin sira ne'ebé risku, fatin sira ne'ebé risku liu ba peska ilegál ne'e, parte kosta, tasi Kosta Súl ne'e ka, iha karik iha? Bom, para agora daudaun ne'e, ita bele haree Kosta Súl, no iha parte Kosta Leste, parte leste ninian ne'e, ne'e sai hanesan poténsia ba iha atividades peskas ilegais ne'e, ne'ebé ita sei nafatin konsentra ba ne'ebá. Ró daudaun ne'e atraka iha Evidénsia, ró evidénsia iha postu Kok. Ita nafatin asegura. Sei asegura nafatin, sin. Sin, komandante, durante husi Janeiru to'o mai fulan ida-ne'e karik PPM halo aprende ba iha ró ilegál sira-ne'e hira ka, husi Janeiru to'o mai fulan ida-ne'e? Kona-ba kazu saida? Peska ilegál. Foin primeira vez ida-ne'e. Oke.